kuphikira pa magetsi msika wa makala uchepa komanso titeteza chilengedwe chathu mdziko muno. Pofuna kuti anthu athandizike, bungweli likukonzanso zipangizo zimaulere zikapezeka ndi vuto. Ikutithandiza kuseva. Tikamayeza makala madula. Timathawiza 2 bags a month pamene ndi ichichi tikayelekeza mtengo wa mabagi awiri ndi ichichi mmene tikuphikira kuseva almost 60,000 pa mwezi. Komanso it's convenient ndi champhamvu kwambiri. Izi zili ndi kuthekera koteteza umoyo wa anthu komanso chilengedwe. Mukuonera nkhani kuchokera kukanema wa Times TV. Tipitiriza kupasirani nkhani izi zikangotha izi. New Horizon Christian Learning Center. New Horizon Christian Learning Center. The best place for your child's nursery and primary education in Lilongwe. New Horizon Christian Learning Center accepts all children and are committed to helping the young minds grow and develop in all spheres of their lives. Through our child-driven comprehensive Cambridge curriculum, we are committed to offering quality care and education in a very neat environment. New Horizon Christian Learning Center is located in Area 49, Sector 1, as you go towards MHC houses from Best Oil Filling Station. Call us now on 0883 832 538 or 0993 832 538. You can also find us on our Facebook page, New Horizon Christian Learning Center, the best place for your child's nursery and primary education in Lilongwe. So kupitirira nkhanizi, sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yasainira mgwirizano ndi bungwe la Kwera Malawi lomwe lithandizire kufikira ophunzira ndi ndalama zopitirizira makamaka sukulu mwa zina. Poyankhula ku Mzuzu, mkulu oyendetsa ntchito za bungwe ili Mayi Chimwemwe Kamwendo ati cholinga chawo ndi kufunitsitsa kuti ophunzira ambiri ali ndi mwayi wa maphunziro a ukachenjede. Feston Malekezo wadza ndi ripoti ili. Akamwendo anati chiyambireni ntchito yothandiza ophunzira msukulu za ukachenjede mchaka cha 2017 ophunzira pafupifupi 1900 ndamene akuwathandiza ndipo pafupifupi 300 anamaliza maphunziro awo. Pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ophunzira 273 ndamene akuthandizidwa ndipo 32 anamaliza maphunziro awo. Iwo anati cholinga chawo nchofunitsitsa kuti ophunzira akamamaliza maphunziro awo akhale kuti ali ndi ukadaulo komanso nzeru zoti atha kulembedwa bwino ntchito kapena kuyambitsa makampani ndi mabizinesi yawo. Kufuna tilimbikitse ubale umene wakhala ulipo kuyambira 2017 kufika na lero. Mbali athu ndi imene timatenga ndi kuwapanga support ma students wa kudzera kuwalipirira school fees komanso timawathandizira zina ndi zina kuphatikizirapo kuwapatsa laptop imene amatha kugwiritsa ntchito maphunziro awo. Ndiye mgwirizano wathu lero tasainira memorandum of understanding kuti tikathe kulimbikitsa mgwirizano wathu umene takhala nawo ndi University ya Nzuni. Mawu ake wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Simeon Gwai anati ubale umene akukhazikitsawo kuthandizira sukuluyi kuti ifikire ophunzira ambiri amene ndosowa. Agwai anati sukuluyi inakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kusula ophunzira amene angathe kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino zimene nzolingana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Pa Malawi amene tipange zinthu zonena kuti zingatitukule kuzipitisaso ku maiko ena kuzigulisa ndi pamene ife tingatukuke. Komano pakatikati pa zimenezi pakufunika ndithu ana skulu amene angamaliza skulu za ukachenjede kuti akhale ndi luso lokwanira kuti iwo akathe kuthandizira pa chitukuko cha dziko lino. Luso ena akhala ndithu aziphunzitsi, ena akagwira ntchito zawo muzipatala, ena zikagwira ma industries, makampani osiyanasiyana. Ndi luso limene lisatizire ndithu kutula dziko lino la Malawi. Pansi pa ndondomekoyi ophunzira amapatsidwa ndalama zolipira sukulu komanso kugulira zipangizo zosiyanasiyana zothandizira maphunziro awo monga makompyuta.
ana mboma la Balaka apempha boma ndi mbali zina zokhuzidwa kuti achilimike kwambiri pa ntchito yothana ndi mavuto amene amakhuza miyoyo ya ana m'magawo monga maphunziro, zaumoyo ndi ena. Anawa apereka pempholi lachisanu mu nyumba ya malamulo ya ana m'bomalo pamene anatula nkhawa zawo kwa adindo pa mavuto amene amawakhuza miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku. Zambiri mu ripoti ili la Daniel Zimba. Mwa zinthu zina, nyumba ya malamulo ya anayi yadandaula ndi kuchuluka kwa maukwati a ana, mchitidwe wogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo pakati pa ana, kuchepa kwa sukulu ndi zipangizo zophunzirira maka m'madera aku midzi ndi kuchepa kwa zipatala zomwe ati zikukhudza kwambiri miyoyo yawo mdziko muno. Apa aphungu a nyumba ya malamuloyi apempha kuti boma likhwimitse ndondomeko ndi malamulo othandizira kuti mavutowa achepeko, ndipo mabungwe ndi adindo ena nawo atengepo mbali kuti izi zitheke bwino. Mkuyankhula kwawo, a Clever George yemwe anali sipikala wa nyumbayi wati ali ndi chiyembekezo kuti adindo achitapo kanthu pa mavuto awo. Ife tokha sitingakwanitse kusolva mavuto amene wawa, komano kudzera mwa adindo ndi njira imenenso ife tingakwanitse kuthana ndi mavuto. Yankhulapo mmodzi wa akuluakulu mu nduna woona za kusasiyanitsa pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, ana ndi aulumali, a Laurent Kansinjiro watsimikiza kuti boma lizigwiritsa ntchito mfundo za anawa. Ndipo ife tilokondwa kuti tikudzimvera kuchokera kwa iwo ana ene ake, ndi zimene ifenso timafuna. Zikakhala chonchi amakhala kuti atipatsa ntchito yoti tigwire kuti mavuto amene afotokozawo tiyapange adresi ngati unduna. Zomwe atiuza tizitengera ku unduna komanso kwa akuluakulu athu. Ndipo achakufa munthali ndi mmodzi wa akuluakulu ku Save the Children amene anakonza zokambirana za nyumba ya malamulo ya anayi. Taonapo kafukufuku amene takhala tikupanga, mukakhala ndi ntchito zoti mukugwira zoti zikukhuzana ndi ana mukayika pasogolo kuti azitengapo gawo, ntchito zimakhala zikuyenda bwino kusiyana kuti iniyo muziyapangira chiganizo anawo. Dziko lino lili ndi malamulo komanso linachita nawo migwirizano yapakati pa maiko monga United Nations Convention on Rights of the Child imene imalimbikitsa maiko kukhala ndi chidwi chapadera poteteza ndi kulimbikitsa ufulu wa wana. Bungwe la osewera opuma la Football Legends Association lalengeza kuti osewera a timu ya Scorchers ndoyenera kulowa nawo mu gulu la ma Legends mdziko muno. Mkulu wa bungwe li a Jim Kaluwa yemwenso ndi mkhalapampando wa bungwe loyang'anira masewero osiyanasiyana kuno kumudzi la Malawi National Council for Sports wati zomwe timu yachita kufika mu ndime yomaliza mu mpikisano wa WAFCON ndi zapamwamba kwambiri. Akaluwa ati osewera awa tsopano ndololedwa kulowa mu bungweli potsatira ndondomeko za bungweli. Iwo ayamikiranso boma, nduna ya zamasewero a Alfred Kangata ndi mtsogoleri wa bungwe la FAM komanso mtsogoleri wa bungwe la National Women's Football a Adelaide Migogo potengapo gawo kutukula masewero a mpira wa miyendo wa amayi mdziko muno. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Spikala wa nyumba ya malamulo wapempha nyumba za malamulo kugwiritsa ntchito mfundo zomwe akambirana ku mkumano wa Commonwealth Parliamentary Association. Apolisi mogwirizana ndi konsolo ya Lilongwe ati ayamba kulanda njinga zopanda zoziyenereza kuyambira pa 1 September. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la osewera mpira opuma la osewera atimu wati makamaka osewera atimu ya Scorchers ndoyenera kulowa nawo mu gulu la ma Legends mdziko muno. Mutha kupeza nkhani ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembesa ntchito ya 1895 poimba star 1895 #. Munali ndine Mateo na Majawa, usiku wabwino.